di atas panggung mohon ibu-ibu untuk diberi jalan Bapak sayapnya. tepuk tangan sekali lagi untuk Bapak oh ternyata Bapak Kodir bukan Bapak Soeem perkenalan Bapak namanya siapa? oh Bapak Kodir yeah. yang belum kenal inilah Bapak Kodir yang akan mempraktekan sedikit ilmu bela diri ya yang ringan katanya jadi hmm. karena bangsa ini benteng utama keutamaan KRI bersama TNI dan Polri harus dibekali dengan bela diri juga setuju setuju perhatikan baik-baik ya oke jangan sekarang begini ibu-ibu uh, jangan langsung praktek dengan temannya ya nanti kalau sudah nyampe rumah ya hmm ini untuk jarak nah, temennya itu. nanti disuruh dikirimin di teguh. nah perhatikan baik-baik nggak perlu susah-susah cukup kalau yang mengganti tangan kanan tangan kanan kita ini dia mungkin bisa dipraktekan sama temennya sebelahnya wah jangan sekarang dong bu ya. nah, ini dari andanya dari luar Nanti ke bablasan takutnya. Yeah. Terus, satu lagi. Sotek kenceng, Mas. Gak apa-apa. Yang belakang yang gak kelihatan, silakan merapat yeah. ke depan. Ini di depan masih ada tempat. Yang masih di aula, segera keluar menyaksikan acara yang tersenggara yeah. pada pagi hari, hari ini. tangan kanan, Kalau oh, seperti ini. Nah, Setelah seperti ini. Sip. Ini. Ibu-ibu yang di depan, kok senyum-senyum melihat apa tadi ya? Kalau masih belum percaya, bisa dipraktekkan bagaimana rasanya. Hmm. Beri tepuk tangan, yang... beri tepuk tangan sekali lagi yang meriah. Untuk lebih lanjut nanti bisa menghubungi Bapak Agus atau Bapak Aji Purbo ya. Langsung nah, ke Paham ya? Panggih. Paham, paham, Satu lagi, oke. Okay. Okay. Diperhatikan baik-baik, tangannya lurus. Kalau oh, yang ini tangannya lurus. Oh, tangannya, pegang. Kalau itu, Tiga. Kalau sudah seperti ini, bisa disesuaikan dengan terserah. Oke, sekian. Terima kasih Mas Banser. Sukses selalu untuk Banser Taiwan.